Google'il on lisaks tavapärasele otsinguteenusele olemas ka veel spetsiaalselt artiklite otsimiseks loodud veebiteenus, mille nimi on Scholar, aadressil scholar.google.com. Nagu näete, on selle teenuse juhtlauseks Stand on the shoulders of giants, ehk seisa hiiglaste õlgadel, mis peaks olema tuttav viide meie varasematest peatükkidest. Ja siin käib otsing täpselt samamoodi nagu tavalises Google'i teenuses. Oletame, et ma tahan oma uurimistöös võrrelda nõukogudeaegseid poliitiliste juhtide kohta käivaid anekdoote tänase päeva anekdootidega. Siis ma hakatuseks sisestangi lihtsalt võtmesõna anekdoot ja vajutan otsingunupule. Leian 106 tulemust, millest mõned ei ole minu jaoks üldse olulised. Esimene räägib anekdoodist kui niisugusest. Mind huvitaksid ikkagi poliitilised anekdoodid. Seetõttu ma võin lisada siia otsingute hulka veel, et oleks selgelt olemas siin nõukogude aegsed anekdoodid. Ja et välistataks juku teemalised anekdoodid, siis mind huvitavad poliitilised anekdoodid. Nõukogude ette panen plussi, juku ette panen miinuses. Et tähendab, et kõik vasted, mis sisaldavad sõna juku, visatakse kõrvale ja kõik sõnad, kõik allikad, mis sisaldavad märksõna nõukogude, võetakse tingimata sisse. Nii, ja nüüd otsi. Ja saan 93 tulemust.